Baraka, Kenyan Alliance, Pioneer Insurance, Lucent Health, Amoneria Yasta Discovery. Karibuni Spectral Opticians Good Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spectral Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo cho Kisii nigo bagotoka angene duke na neyo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Babwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo cho Kisii bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spectral Opticians, macho bora kwa wote. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi. Omurubuli okubwatya nigo kuligirirwa n'ebigori byonsi. Mbia mono omwanchobore kotangere tasene kia Ndizi TV na mewe kwa manya mangi kuruase ensemo ya mangana maye kwa manya mangi kuruase ensemo ya rumba kurenda sevono kwa rigani vena se omurobiri we Chigosori na iga somurobiri we Chigosori no tukumira na bwatari we Chigosori kuruase rongo rwa Gusii county ya Kisii county ya Nyamira ote bia mange kuruase chensemo chiri batenerete Chigosori chiri bakobwati batwa obumanyi bwaine borengete Chigosori echu erinde twamanya naki rongo rwa Gusii kwa barokori ase Chigosori au korenda nyambono litangani pia utobwate me Ndizi TV nche na botambe tanenda mo Steven Captain 001 amangane Chigosori kone kibuna kiligion swane teko manya kwa manyire kiwekana ni gotobe komo gochakira boniga goika chinsa 12 nenusu aiga Ndizi TV aiga no wanso mo Gusii. Muyambono sana tuendere kwa batokwe manya mangi arengete Chigosori Nyarwa Street kwa lero na manga gendrete kati ya bwa Street kwa timu ya Gucha Stars Gusii arenga pone timu ya Sportif Nyabururu Gusii ya Sportif Nyabururu nero yarenge timu ya Anka chinsemo chiricha Nyamira Grounds na Gusii ya elide chiteka nke okorubono iga nige timu ya Gucha Stars venyo ndrobo bwibwe chigoli sano nemo ase chigoli bere obobui bwa konyire timu ya Gucha Stars kolengana na timu ya Gucha Youth FC ase ligi ya FKF Division 2 na bwana twente kwa batuko sanga boniga ntobate Gusii ya gendrete chisemo chiricha Cardinal Otunga Mosocho na Gusii ya rugby semifinals gati ya timu ya Cardinal Otunga SSM ya Cardinal Otunga Mosocho Gusii gendrete ya semifinal gati ya timu ya Kisii Rugby FC Gusii ya mune timu ya Shamberete Institute na Gusii ndake se timu ya kurorongo rwa Gusii timu ya Kisii Rugby FC yeko bwe Gusii ya rugby 15 se Gusii ya playoff barasike bose na kwanda chisemo chirichichi finali kuligiti bagaria bene leo suka kurwa wachia se league ya igoro ase Chigosori chia rugby mwancho moriri ayonsi nimbe ngote bikebo ikarano kurwa igase ensemo ya Ndizi TV ndiroiga tubitire bagaria bene ndogotwara omogeni oikira igase studio ese ege tambe ni gari referee na tabe mangana mangarengete referee ni aina nchira kiresa mangana referee korenda sevono na banda ke gukwane bali baga ntoko korigereri na bona bo kabene lietari yao korunse moki na kianda ke ugotoka lero ra game ya Ndizi TV Chigosori.
Ndiamono Steve kwanza kabisa nakumurira ni Nyasaye ndiamono atutumira ni chinga kichiga cha lero litukege kali lero nje asamalite ngoko Wycliffe Nyata Omaiko manje tukwiruka mchukua mse Omaiko kana kutangaza mpira kwa tangaza mpira ni Falinde sitera alinya biole kumachoga bora lakini anene mono chinga kichingo konyora kenyinya asingencho kenyina ali noko na matuka mange no menyete no nkora abera kufuatilia mipira kuna kumachoka bora bigwaka timu yetu nera ali kumagenje FC waka tikanya biole kuna lero tukolia lero igamba abo atumpira nya biole nitaramanya byama kibagende lakini babo atumpira mbebona sana Wycliffe Nyata kuruchise mo chabo macho ko ndate avuna enseme ya kopa mono ne chinse mo chia Kenya nya kubwatia mangana ngete Chigosori kuri ndake Wycliffe ni metera abange bakubwatia mangana ya Chigosori abange ebagwani bagosori andake abande bali bateri kogosori bagani babegusina na mangana buna obokocha kuri ndai ya kweto munguso woko bere fari nje mbebona Steve nje ko kale ko bamatukamaiga nanjita sana kufuatilia mipira na ndeni ngati sana kufuatilia mipira ngarona chiri fari chikora efe mipira nkarangu byambororo ngonyora barengeri ngiya umuntu ne bangete truo buri fari chiri fari chingo yo konyora bale bibange to mentaho kwa buri fari urakinye bange to kumurigeli kwa tebanga o manno buri fari bo kore iko buri fari ngwa kana buri na ubunga bunega asiende nakyagete nkanyanja nganje section ye nimetera bote bibena ndake bona ayibuna Wycliffe ndiriro chebuna bono chebuna Wycliffe ngakia ikiranya reko bagenko baire fari kuikira boni gandake uko enda mayigelyo indo manya ko ko bugie sirimbi ase Chigosori mono chire inse ko begia football Kenya Federation ase league ya inse pine league ya sub county league na ase igore league ya sub county league ndobate league ya county league ase Wycliffe abande bya sebono ikora kekere ngo bya ko bugina bote byandake indi bono ujade kubwate kani mamini mwana rengete Gusii ya yenkoyo na obobore fari bemo bono ekero ndubwa to moteneneri to muraje to naro mutangani nero gutu tebinga lero kendo tuko mupira sigete kubwakira ali sino batembi guso gutumire message ko tebi forma lero Saturday asibona kuna bona to kwa mpira uri nyabyole seitali mbatu mtu kuchora ba chikoriki cyana batu warenga na barabutu achite class to basoma na bara mbatu mutu nyabara bachiko mupira ikona cheni inde no kuige nanga asili tukolia mambi usama tuka litko Saturday boja anje nje ndo mupira ase kondo striker bwandaki ayo munyanda ndake kwanda se kirasi kya obo referring mwaka kibono boronge ike uchaite ko bata na mangana ya referring ati abona nje bada Wycliffe ikangende kirasi ime jake kuegira mangana rendi na nje na inyuru Chigosori cha chiligi mbiyamona Steve ndaraje kwanda kirasi ime gusoma kuchaka mwaka 2020 ndaraje kirasi ime ngaki ya covid ngaso akonya kubugie filimbi se Itali mipira kwa kuzench friendly team ya sito yarangali friendly yatuka nje kubugie mupira toko enda kuse nande kuse chiskuru na sports injo ko tukandanga nguranga nacho kubugie mupira bono una for example ndebe skuru ya Itali mukumu nyinya bi Itali karaba kwa friendly mona mona kuse inter classes bagwa kan chibakuranga na babiri toko skuru ya nyibate mwalimu dani nero kangakire zinyonda mchuto kugele mupira eli ntara yekero qualify bono kwa 2022 mungwa na Itali mu sana mu America ngomo tenya asali nya sa mu be ko rombia mono nero la tete kwiri ndeiga nero twakanire techibesa nje tunise pesa anugo ero mwenye nero twakanire techibesa twenga abantu batatu kursi Itali tonje na engenje twenge na Onge Francis na Dickson Moy akatoira abuna abakursi Itali magenje oyo mukuru magenje netunya bibure babanya bibure babirenje na Francis akatoira kubatera na murana ari ku Robinson Njoke nero mutebe tibina ntororo na ne coach ya Muungano coach ya Magenje FC kuru Samuel Nyachi Simba aba mutebe tibina jingo kugindo mupira kamutebe to hongo ndinda karone nje nande no yosoba alinde akantebya na mugo cha mukore mwendo muyigire tuganda tugegera atwakanda chibesa tuka forward tuka certificate ibo ngimba certificate ya nje ko tayanga kafdi andake ni meterege ndeki asane sengencho kero mutako kuvuata okoboko ago ikire sobente ko genda kunya ariko bako guchengira na yarabuna suma cyo muri tina na kabagi ngo kweva kenda batobati asensemeria emetanda obeke birengeri bya obene ikagitaje getambe nimbe kinko bagi ngo bisome nsema ya Facebook buna butambe Ndizi TV News Digital chinsema chirichi ya YouTube wetera Ndizi TV News nsema ya website www.ndizitv.net konde balvarengete konkira inchevene chinsema cha Facebook inkere wetera Steven Ndemo JR nsema ya Facebook account nsema ya Facebook page Ndemo Steven Captain 001 tsara ko batugosanga mange mwana muna lerengete Chigosori konde sevoni ganya mwana kubata na into
itore nere Wycliffe Nyata ujware referee ure inse kiombe gia Football Kenya Federation otebia mange igore umuganoye nabe otebia mange nimete mbwata mbuli ya mange sana arengita mungana refereeing bande batyabuna chire referee rero igaturarira rero nigaturianani ebyo sipi natebia mange ngikerie korera barabwanda kinga kemore kana mbakora buye kemba bakora bube alinde ndoro murate limatere ni mwanya bantu muri abakotereri nyere kwa bikire penalty tare ngororo gose kwa liro monte penalty yale ngororo korende ayuaspi baba otebia mange na bokwanda koba gusangana itutunyama nyama ngikorende bono ngwante ebuna essence mejo koru ya bomachoge ngakemo ngokonya kwaringe chiskuru chirange na chikosoli chebinyoro kubugie simo kwa ndege tugwanchete korende bono wikirase bono wachire essence mwekirasi me wasomi wa mange singenjo yatime chande kobororo andake no chote bie binge tofauti ya referee andake yanchite gosoli korende taraba trend vitali koro referee korende bono muntu uno yo ngabune referee no muntu osomi go referee kayeto voite kobera andake chiraba kobeke chiraba kobatia machiko esengenjo limo chiri neli chiri referee chiri buna ino wose bali bakweru babugirie sirimbi nama ito mupira nabira bina maita machiko korende bono kwanyara muno abangabo mbali gosuka geti babwato boro bonge sana kwanyara mupira uri afwe yende ere ko batarasoma tabaitya tangi injogo yo komyaka ko bata benjentago sorry tali gosuka tali ko korakira bote yondake tofauti kibono kwa roche gatia kere kwa ko refa ko berefa dio tarasome unekere wasome tofauti kichire gatia hiyo Demosi tofauti ya roboni maite divikala matukale makana kaburi firimbi nje buno muntu nje kero foul ya beire twali ko barama guru 6 gucyari 6 uko barakurwa 6 gucyari eyere maminja nage banta kwa uko barama guru 10 yards ko 10 yards okay wall mupiro manya kutoka igote ababali bekenyoro ekera ko baranda ke amaguru sita mono ako babuna iya oneli mono bali bagwa ke friki ke sengencho bono liba gagati ya ene wole kererangi tali raisinya ko bagwiti mupira igoro so etinze chance asa gutumira distance okay 10 yards ako barabuna ese wole mpira kwa na okay eneli tangani nanda chitavoti nda kwa rochenchiri chianda ke umupira no rumu ndago tuma keno mutu ebwati okoboko itiriko bantu okay nje na manyeteka ngata kwa ngaranya umupira uru mutu ochiro okoboko itiriko bantu okay ball to hand okay nje na kajwatiri na ateka na rateka tupena tunyinga Koma kwa ya taba ya bwata mavira bwata okay tamanya kuliona nje kagendera kimbire na manyeteka okay umupira kinima nacho kwa sababu okay nje kuna wachinje tika ndio nasa inera kambwati sinenjire nde nkasoma ngegera umungwana cyo nyameto akandura kibeza ngomuti thank you very much asa mbiya mona sana ni maitege ngana na sangira ndake ni metese amangana referring tote jikoliria na kete se box to box andake se referee kakiende yonsi onye mupira ko rasigete referee asara wente koba onye kona giwabo korunse moki asara wente koba kagotena onye mupira bali bagwatu mupira bali wing gete asara wente koba kagotena tima nanda kikilira rego ya lichikeria box to box asa amangana yenkoyo mbiya mona si egente katangani kona kero yabe ifarito ko tenera ni area 8 wall area to kire 18 ko wall area okay tena maika kabisa okay ko ligere tyo mupira ko ligere na baba kwangire kana umuntu arande igoro akumonteke ko okay ai bono tenene position ko ligere tyo mupira bono to mukuru wali ligere ti abako soli bonzi bono bali ndete bonzi okay egento kende katikati yali yega serro ibali sibago chakira mupira tugwene riko nyaguyetali turikira tugwene riko bero okay side okay side kwati katika tuli mpira no ngoja katika ono kobera side lakini tulikobera okobera kama tutsere 7 meters kurwa se player tutumpira wako na koni ai wono kobera kuna ubaligiriti tana baro tulikobera ala na mupira okay kobera ngena mupira okay ko tete distance iri kumpira na bora rwali okwake obukuna eyere mamcha iri chikumpira tone ko kuna heli fali okay Bia sana ndake tena so bikwa mangarengete amangana referring kwa wati boli ndeli onsi kosanga konde wensi na kunyara kwa bako tebiko ndengana tukunya kumayi kwemanye engianda kene libuna referee engi onye ko bwata maninga yo bo referee
enchere ntangani pi okopere fari ndiko nyara kwa kwende kirasime osomigu maye kwa kwa machiko aliago konya kura rabenga muno gani ko bomorali kwikura agende kirasime onya ndo gutibukire ndira kikokorekana omaye ko bomorali omuya na asamangana yenkoyo amangana referring akosori ndeo sinetabe akosori yenkoyo egente ketangani no kwegirwa kumanya machike sengencho amangana yechigo osori amangana yenkoyo rebinto bigonjo riri tukaseri nde omanyi komenta bole amachiko ngonjo riare alikuwa matenaro rako rusigu alikuwa maitenaro rako mento na ugonya arekoba gukubwatia yuwa sieri ndo nyarekoba gokogendera bya kuna bono tera nase amaigerio bado esenjo amaigerio nare andake enchere ya bene yo sukabuna andake bune referee CAF D nere license ya insepi asomendo utaka mangana refereeing tibengira tebe eze quality ya maigeri yari nonya mamigeri ka koira matukama ke kokugana license site na CAF C CAF B na CAF A mema agentonda tebe kwegere CAF D nere yansi ntogendera tegotia kire umedikro mutinyi no kwanga bari class bana comment pone gentonda tebe ki ababegere te ko muzaba CAF D batire nanda abande bacha upcoming ko muzaba CAF D abandi basukibuleke wango one of for example mutinyulete mbalenge yatemba itima itira kinini gatema magero na raba gatembe bango iga mbalengo rono igo kwaro okonyora kwekento kiriko nyuta manyiti kumanyiteke kiamenti yasukiburono ibindi ebigeni nandi byakiri bingaho asole ko bwati andake keranda kere fado oyete kero kerigia kavdi andake mbwale ki osembita ngo kyubate chiko sonjoro rwanda ko otaye gwa sebono chirense FKF na boto andake ebitango obwale boli ogoika asebono kereso muntu resense mo ya kavdi boni gatete toko country ochiko bugi Kenya primary utaraso meko na benga muno mwana ari nasai class 1 2 3 toko mwane sub ya 4 mwana class 1 toko mwe maths ya 4 takonya okay mbuya bono sana bono twira nanda kasa mwana ya amwana oyo kubugie sirimbi na bote experience kwa wase yako sori yawe ntangani liyoire une referee ya trend na bote nyura kengo sori kia lenge twata bidonyo o trend tipu na referee ya center referee o CAR SMD assistant referee na bote byandeke ego sori yu ntangani ibaga kiriri kwa etwese over referee na ngiyo tebe experience kwa ntangani kia lenge kwa na referee ya Trinity it full uniform kit twandake onye tora train tere extra to full uniform kit and standard ngiyo tebe experience kwa rege mbia mama alito ntundu turini tuna kosa ni Rainsman tukumuka squeeze assistant referee tuturini tuna yoza ni tuturini to beyonds tuturini tuna center referee and assistant referee tuturini to beyonds ile mnyane ntaka nikaenda riam kwa kikabeo mbio no mutanga na chiteka na bete class got the experience kengeri tukeli anda kene ufuria wentangani nimaite no nyesomo gosori ya wentangani kene skilio ko le tangani ngutwara kiro munguso kiti goteba rero una na iru gosori ya ndake titi nkore imocho rero tinge tumendo le seboro ngena uche na kene nabo ko begente kana ko te fresh experience kelenge abu andake no maana ngo matekesha noro tuli mutangani tukule kuna likuwa kabugiri tangani meta wana kuabeire professional wana professional abako tengejura kini ko kole ngento kiro chekeni komo igwane na bomo korana bara amugwana mo korana bara tutebe center referee assistant trainman yogo mugwana ni mo tebe nyabe mpira konya na mu ko na offside akora no off na tae taba se kungino kungino igo akora kana matima itike ntongo kora kwaro kana imuki akomana ki oimuki ngimu offside na moroki na robe kawe awe ko bega si race wo bampo ko bolo okay kero muy wana na kero mutai wana ni gosoyo totaibo obugirie filimi orambira ko gocha nawe mugitika tamba gocha abona trochi aho obwetanira ko gocha ndate Bakambia mona sana se vali bonsi bagandete ko bagoto bwatia se omroberi weche gosori kwana kibuna ayo sipe tonyarira ko bato ko andete ko bato ko nyasanga na se vali bagandete ko bwati kandi uninga na to bwate abone to sanga mangana referring gatina ikakote una gatia machibu abere tukolera ro ngatina egosori yale ko gosori ugatia timu ya Gusii Stars FC gosira League FKF Division 2 ko ruchinse machirichia tendere ko gane guvarngane timu ya Sportif Nyabururu ase egetirika wale ko sare egetikia Nyabururu grounds bagende geti keri kemanya kaine buna Nyamira grounds ase gosori yeju nego Sportif Nyabururu babatiswa chiori sano nemo
ase chigori bere ase kagetari getambene mengwanda ase table standing goko andake amachibu ayu nyencho kiabwata ase zone ya FKF Division 2 na nyirabuna FKF Division 2 kereturira ase timu ya Shabana turira ase timu ya Gusii FC ndoba timu endera ndere sema ya FKF Division 1 Shabana Kenya Premier League, Gusii FC National Super League, FKF Division 1 league ya gatatu ndobu ati timu ende yonse. Eza timu nende tocho kwa timu cha Gusii na se league yengo gotebi ya FKF Division 2 na eza timu nekingaro chira se league ko Nyamira ko Kisii na ramachibu ko se ensemo ya Gusii yarenge ensemo ya county ya Kisii rero maambinaro ntware Gusii kati ya timu ya Moja FC Mbave bakonyegania timu ya Gucha Youth FC none Gusii jale kwa benko sana okuriye libuna rero Gucha Stars mbabua kolengana chi point amone timu ya Gucha Youth FC sevonse babata chi point emerongevere naisana na ivere igere Gusii ya ankyo timu ya Gucha Youth ewentevwe erinde eira ni omongani ebwate which point isato gati abuna bali bakobabwati yange na vice kwa basiriria Gusii yeyu ase chiguri chinyinge na butara Gucha Stars kagotira na guswensemo na mbentangani kurende Gucha Youth na babu onye bagusiria Gusii yeyu na mbaya siria ase chiguri chinyinge mbabwate goal difference ire igoro kurende timu ya Gucha Stars FC nyare ko bageko bakonya kolenda yuansi ntobe tukoriria sobo benanyora buna ase weekend ye ndobwati Gusii chirichi ya Premier League ndake embara baraboli ndake Shabana FC ne bwate Gusii league tubwati Gusii ya league kurende nyora buna litikulia ngontobe tukutwara Chigosori chirichi ya AFC Leopards ngochengera vale koborora ase myake menge mbato romo yego bere na somo yegoyu timu ya Shabana FC nebe gati ya timu chirangeiri bakoroka buna guest team timu ya Shabana FC ne boro abaiseke timu ya baiseke ya Shabana timu ya Kisii Queens FC abande banyeruka Shabana Starlets FC na babororo baragosiramu na timu ya baiseke ya AFC Leopards korende ayuansi pini nimbe gotebike boikara no mochokoye ase Chigosori chuko dejo Chigosori cyake bosani kereto aro Chigosori cyake bosani alitora na ase Chigosori chirichia eligi omwancho morigeri na gati ya machibu korwa asabal bagenda tangana tukuru chinsemo ndo chaiga Onsarigo Edwin Machave chinsemo cha Facebook arote wabuna kutoka sehemu ya Borabu Nyamira County enseme koro kuchep ngombe na wakilisha asante Waima aka baba yao teba I'm following from Minnesota wanta vale wanyeruka Minnesota korende Minnesota nere yulende Dama Evans ateba congratulations bro Yobeshe beshai atebangati abali bande utobwate enseme metandao Eric Osoro ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital ateba I'm following korwa chinsemo chiri chia kiumbu gotebia mange arengete amana ya Chigosori nambu yamana kujana kwenda koba asomoroberi kwemanya yonsi ipi arengeta mangana ya Chigosori toira nanda ke SSM to sangira muno esera rutubotiri bagali ya bede de kutware refari naki to kwemanyeria mange arengeta machiko kunyana koba kagoskabosio kwenda bono to ikirase chirefari nkwegerera more sana kere mokomochiwu unandake muvuge tistrimbi buja usenge beti buja magote makoveka ama mochanda kase chire faria ese chikocha kwa buna mbara singa Gusii babo machiko buja abande mwabekera ama mocho chir aba tiotereri aso gutamanya amache ko ni timu yabebuwe na oye timu yabage ko buwenta ikayo mweli igo ibayiberu na banda kati abashabiki batimanyaro ngane nkyo atabigore yae ndanda hotel Steve again inse yoba no kolege ntu byabantu mbagwanje ikira kikaramanya no jowo muya mpanto mbawe na bora bwo mpira oteka kinenje nabugi up to maximum ari mpira mbuyo lakini bantu isikali amangana barakwana na manga ono meto gutira tendenge yora akora no bugi bya nora bya penalty njaba kwa wira penalty aba bamwe aba babwe guteba ngaki kwaba kwabimo na babweru gitiki yasoboka abo tena mpira mbya twaka lakini rifali yakora ke yatona abwa yasubugiti mpira buyo takwati bonde kwenza na kwanjira kunde kwenza just maintenance ndo maana ndo watu kwanjira kunde kwenza kusekunanje atutema ngakindanje timu yakare iniga sinde nanje tinkwanje kusanya ba kwarire bya Gusii tarachaka Gusii tarachaka ba korigiri mapema paka bakwane okubeka oko unatia masikio mta aikwaga ndani bya sara byao korumpi bararanda ke katukwana mwana ndage arengete officiation naki barokati ya mochuchire fari bakobekerwa naki abande mbali ko nyora chire fari nchoro taraka kerango kiyo kubugi sirimbe kerango kiyo no nyamate baga neroro
kulende okubamenya ine na obviously obekira umupira uri iguru yake umupira uyo umuingereze ngenjanake amachika rogosori gwesengencho enjira mugosori sub county ryako gosori tanga mugosori o Premier League okosori bumanya gwate bwo iguru umate ninkiara akore anyale ko bakungaina orone penalty yaba uzanya ko ba kirabwete fans amate na kyako kora limo cyo kamate fans barororo tokunya ko kubugibo betake konde andake abantu babekira nati chirefadi nabo mugwesomi amangi konde pali bakubabeka mono obviously ya FKF andake ile kubabeka kubugi Chigosori yatwara ubuwanchireri una chirefadi chinde chiroro bakoranga Chigosori chinyinge kubwa abande nande bate arage chirefadi chinde nande kwa nabwata onyo kumanye no bisi bona bwata utumuke Gosori egwetanite kerengo kiao timanya rutimanya gosengane yeyo bwanchireria kurwa obisi asensemo ya referee timanya gosenengane wente kurigereri ugwa ose muchanda bote abaye muchanda yombiore Steve ngento ndagotebi gosenda kwane njibuni referee wanjireri ngoyo mukubota wanjireri ngati ako mupira continuous ngaha ndo chiko mupira hakuna kinke hiyo tinde tingenyeri no mupira ko kwero mupira talinge mupira ubwate mipaka mupira tubwate mipaka nabongo uzi county ngende mupira na ndembu kipuya mbuli okali kwene bono mupira ne skill yao ayengwa so mutwe class mukamana ki APCD no manye tubuna kyuko chesa naba gosori na kyuko babule filimbi ekero bayikiro urujanga machifani se chita to ko kororeri yae enjira nero ko by'umupira na nawe tayanga kyaye na chifani ichi chita to ko ngingiria ebaroje ngenko wanjire la ring sai wante bimo chakaro bunandake mwana ta kwaegu itembulita nitikirasi yale nakiki nata itembate biga turochwana kwa chiri klasi mu kwasome kwaro aye pako takako test na ki nunyare kunyarule yatukomena kwa kole kwanyari ta kuruzinzanga county liga kwire Premier League akaro kerako kuiroro ngukubekira abantu bali bamanyite narako no roberi Premier League chinga kichinyinga nabo bakumveko yomo abandi babucha upcoming aba babike side bakonya mbuya mono sana dotera mange sana kwegiranda kensemo ya referring na obo koreri bwavo engene ndendere ngete chireferi mwancho bwereri twatekandere ngete physical endurance test okonyoro kavuna pet ese referee nde yonsi erengiya usirengete ko bomuya guseusuka ku kibosyo wikete ndege koro kwa pet physical endurance test aigarase chireferi chikogendase emirobirebe kirense ya FKF bagenda baminyoka geti kwena kibuna mbuyale nabate sibitiega neiri chikiro chia mbuya chire nkoragera ale buya nabumanye mbuyale andake gati chireferi chinde nchoro na chiro kere ereko icha chite kirasi limo akagwe certificate yeri tatagitiko nda mwana yare gite physical endurance test kera abandonye kali no mwalimu kera abande barabu akumwanya abali bade bakubokeke mambali bali chireferi baminyoka mapema bamanya kwenda ekirasimi eretari gokore ekyo erino kuragira buyati mukagenda Chigosori andake kwanyora buna oyo utari gokora mazoezi takoba buya kora noli gukora mazoezi kirengaki noli kwanda mwana ngite physical endurance test timanya ringira tebegori chipet na ngo chiendo litangani chipet kwa tole bune yabangwega twa chiete nange ngengagertene chebe timati na igwete bagotene ko bagwichi kiricho yagwangwe ko chakoba ono aumbu yagwateba abantu ebaye kwanda chipeti machiko nali no konyora machiko kuna chinchiti aho gotebeli kintu gete kyabete konye toko etokurwe oko umuntu yiruka gose red card yakarwa riri gosa akole bono nabuli ko bali goso rupinga ndi red card ndi beli yiruka eko era machiko ngo korali guchenjia Mbona sana ndake tende usanga mangarengete referring na taira usange birengere rivia ngenda turikira chia SMS gwetere nsemo ya Facebook Ndizi TV News Digital muroveri gwe Chigosori no live wabu like follow veke comment yawe aseka getari getambe nimbe inkonyerigera richinse mochi ya YouTube Ndizi TV News ne kibuna gwa subscribe ri krenga kitotwara mangana buna yayiga kwanya manyake boikirano chise mochi ya website about nyorense mo live chise mochi ya website gwetere www.ndizitv.net konkera inche Facebook page na Steven Captain 001 anda wotigro SMS line yena mbere gora bose screen yao ena mbeyu na onye WhatsApp nerororo abo gusanga bigari kororo nda sevono
tobe tukwenda somo tumakomke tukwirana ninko ya machibu kurwa seviti au na tusanga mangana ndarengete Chigosori sorongo rwa Gusii ngosori kichiro beri me county league me regional league me division 2 na ndake ama ndarengete timu ya Kenya Rising Stars wenda kora bya sana chinse mo chiri cha Malawi seba bate Gosori ye final gati yabo na Malawi ase Kenya siko bwa Gosori yeyu abako baba nyankongo bwa tournament kurukubuna 4 nations tournament andake se chistimu isato na chichia sogete go cha ase Chigosori echo umutima kama kaigo kwera na tore Amariogo yemete ni gabeireri chibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo ni gotokwegokeria kurwa bowenya wetrasa marioga yo kurwa ase chinse chesko kurwa tora amarwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayo koringori wa net machine chaito ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangorwa ritora amarwaire amange ande karabu ajine ntogwate chi machine chigo kumureka chiaro rangi kerobobe chigo kumureka umubero umugima gwansero umutu mbaka inse na chigo toteingi kerobobe amarwaire kiobwate twamanya kwa amariogo abana abane machine yengo murekera yarora metando kiabwate twaba amariogo itongo ikare mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia marioga ito na bako guikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikasomo chiobosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 nabanta bange baeteire gana inde bagwenire igo tutwara bwo babwe bwense ekara bwachire use kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubia morwaire munaria ale chronic nkonyarwa ritole Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ine kwa beri gukoria chimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi buyao na lieri etuka ya Gusii Star Shop ebyo gotoka miyomo cyo Kisii nigo yakoletere chimashini chingia echo chiko tumeka segeka aserigo lirigiya nigo bakone chimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo cyo Kisii asebare nene kuruchinsamo cha Kisii kogenda Kisumu azamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo cyo Kisii na boko bakirisi migwetara namba chabo Gusii Star Shop nidukoregene asoko gure bintu bigutumeka sige kege tambe
asirigurire nse agerera Uyakegema omwanchwa omorigereria on Ndizi TV ne rugwantu Gusii omerana na nje Juli Kerubo asomoroberio gwemisa Jumapili gochakera chinsa 10:30 mbakensa ya moya maragoba nimbe gingo koretera emeroberio ye kanisa muna yarenge boigo atano amatingu yemisa bwate tariki tomocha ya Himani Traders and Distributors nige konye binto au bigotumeka ase chiskuru amone chiabisi ase rigoriria mabuko ebyo bakonya asenchira ya wholesale na boigo retail ngonya barechi calculator ebinto bigotumeka somore mu bwesabu na geometrical sets chirula egatie binde staplers ebitabu byogosoma na boigo ebyokorika chi dictionary chi files chi rim papers paints and modeling clay, chi tapes, chi manila papers, chi register chi aina au, chi notebook, chi kalamu, chi pencil egatie binde binke. Boigomba bwate chi stamp pads, net file chigotumeka ase chi abisi. Laboratory apparatus mbabwate buna chi microscope na boigo chemicals. Emepira na boigo chinet Chigosori nchiraroro. Batarere ase duka yabo eyo gotoka mbarabara net yabisi cha NHF. Anginega taseni kia mabuta ye chigari kia rubis gosekyo kia manyekane tebu na kobil. Asa manke na wako banyora wetraste namba 0722946444. We are Team Himani. Esukuru yokwegelio Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD chia bantu bali no barema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbulye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kichere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'Kigali gya NTSA buyo nkwegirule aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwake simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV ubwansu bw'Umugusii. Chomorero mwetimoko gorenge mweke igotondera sema chituka komanya mange kurwase andake ebiasara au kurenda sevo no tiangorani asensemo ya kabere omuroberi bwe Chigosori buna batambe nchenda mo Steven Captain 001 ko tebia manga gita Chigosori na roiga
umugeni tobota mkende buna Wycliffe Nyata kuruchinse mu chiabo machogi kurendero iga ora gatebya mangari ngetere faring na iwenga libiaye iguru ya Chigosori ase orogongo rwa Gusii kone kibuna byasukire bosyo gochiase ekere mkende nimetense mentangani kwarera mangari ngite endake mangana refaring mangana ko bagatia igo gutayigwana uko igwana ndoti manyandake ayense mo yao nikiloroche kirakini refaring orongo rwa Gusii na kareto kwa namwe yo gukini refaring orongo rwa Gusii tire refari ko bachinyinge bonsi ko bamba maita machiko kiboikerano andake tutware chite ingitora akorende tukini refaring Gusii ya asante Steve evento turakore nuko basomera uburi fari kinyinge twanda se training nali twasokia sobonga anemo na abanyaruka basokia sobonga turuwa soko osomera uburi fari nali tura nyara ko batokonyora chiri fari kinyinge ku Gusii na ndi chibwate experience karabasomera Nimetara abasubati bari chire fari n'abakesa nanda kigati abantu bate Zulva Ahmed kuruchinse mo chirichianu ubikorende tora bange bakwibwatani na amangana yatimanya andake oko bao which team chiava isekia songo rwa Gusii ngonya gukina chirendero che Kisii Queens ngonya gukinere Lowland Starlets ngonya gukinere ntobote team kuruchinse mo chirichia hema chiava subati andake airuro nchichi ko bachigokonya abasubati abatake gwanchu mupira na gwancha nonye gosoma ko bachire fari Kisa kwa bachinyinge tota na Kenya Premier League babata timu chire 18 na bara 18 ya 18 na baiseka na bara watu wale timu chire chinyinge yani buna bamura abaiseka ba opportunity yo kubuga umupira na ba kwa babange beso kiaso bonge watu yenyo bolifali bara babange sana Ndaka tugoswabona se umwako uyu tore gwikira boni ni metiroga nitokubwatia nsemeri ya Kisii County League timanya gwetire kubikore chisirimbi kwa bugiri ngeri watebe igore ya ikerengo cy'umupira o Kisii County League andake soro chitimu nchiri nyinge okona na chiri nsemo ya Nyamira County League kurende chitimu cyo na Chigosori nchiro mbya monsi chitimu ni nyinge chire Kisii ni nyinge chire chiwa ku mupira Kenya Premier League County League Regional League ni nyinge chire egentana n'umuntu ndate bone team kuna Shabana tote for example Shabana kango nebwate abantu ko kanda 16 bali bakonecho kaba bawe kulita baruro abana barunze academy basoye team lyoka tutarika Shabana turachaiganda kese Kisii County League yeno kubugiye sirimbi wachiro chinyinge cyabo kiri kirasensemo ya Kisii County League timanya kirukuri kirengo cy'umupira o Kisii County League eyo ko bugiye kitimu kiri ko bugeri ego tebe kirengo cy'umupira oyo kere mbuya bale ngwaka bari umupira mbuye toma bale ebiti anene mono torosi ebiti ebinge asaba kuturenera imipira ego toka tukuturenera umupira na rimo tuwake umupira aho nango cyarite challenge abo nyari ebiti ebinge cyombe no chikolisi no chirimo abantu ngwaka bari umupira ne bakande training no cyombe kiri kwanyora bande bakuturenera ase school chinza kiri bakande kuturenera umupira kwanyora school abana mbale school ono ikina kindate abana banyora ebiti arosi ebiti na county gira akini Kodo chitimu chao chigo cha chialira sana nimeta iganda kesemo ya Kenya mwana chiligi chainse chitimu na chichiwaka na chirefari kwa esegeti kwa nyorandake chirefari na wachiwika geti chivenchi yakano mwancho boli mupira wito Kogosori gose second after Kogosori wese mupira yune kena ndake tali raisi kwenye nakopage kopaye goti manyandake mbaro roba tevirandake nebwente kumbigef kf karona kikira aswana negati chitimu chikere wegurubeye yogu yakanera eni bwanda ke chire fari andake ngikira korera kanegati yiga gusayiro chamangana mbyare ege ntonda ta kira korera kanegati ya FKF te we so ime ga ko gana turo chi en country ko so country no wate sponsor ya ne re bone ko so yo ko mu kutalia ya yo mu so sponsor ya ne bone so yo ko mu bu yo chi ba ya na ji ko ndali se FKF ba ko achiri fari ko sembale ba ko getia alikaji ba ko ko se ne libuga chirifali cyabagana for example wanya wale team ya chiri team mwale kuru tutabe team ye kurweli ne ya rweli team ya mechi igome tabona chirifali cyayi mechi ya motecha nchiri chiko cha chiasa la kumpira bakonyora ba kurweli buyuka ono turujire watumire transport ko senkuru nyabiore wachire yamu ni transport watumire transport nyabiore wachire tende ni transport ono
Kitu nimecheza mpira wa Kenya abantu boka babwate obwene gosa abantu bali abake babwate obwene bunangwa kanu bali nechire fali barabu babwate bali na babu ikabanya liko baka ni Rwanda yake kende yosikize ko babuna kirabe kuicha bago sori mpira wa FKF abange babo ikabanya liko babanyarire ko bagwa kanu ko yosukibo sikonde nimatemba nande batere ndake baro bataraisaneka nengerire ese boniga kude watara ndembara rona bebwesengerie nebe nyinga nebenke bebangire nero timanyaro kilomote kwebanga nero andake engeri rombuyere kwebanga na kwa tofauti gose ngeri nenke kuikabono beke obosemi obongeri ndo survive nero Steve tinda tibata yako sene nyingere gose nenke chiwe sankoro bale mbiyole ayembuyole mbamenta eko nyari bamenta nyari sichire okay Mbiamona sana mwancho mwene metetu asangira mangare ngetere faringo rutwaga chagete gwikira boniga kunda se boniga ntobe tukumurikira nda kamera renge atwetana inase rongo rwa gusiara ngete Chigosori na litkoli yankyo ntobe tugotwara yego sori gatia etimu ya Hema Moja FC mbabe bakonyegania timu ya Gucha Youth FC na segeti kerikia kiendege grounds kutoka chinsemo chirichia ward ya Kimera waso ago chimi gwika chinsemo chia kiendege ego sori rachako chakira saa 7 na se ego sori yeyu ego sori irachkova timu ya Hema Moja FC bararuani konyora obubui burabakonye basukurwe namba bale bache inamba yo nimwe ngotebya ndakese namba boniga namba irenga bale kurende babwate chipointi 15 nemo gwikira boniga ase Gucha Youth FC batanga ine league abata chipointi 20 na isano na ibere ode basiranya ko bagiye ncho sana konda sebono tetora rachibicha chia maegerio kurwa segeti gya kiendege ine timu ya Hema Moja FC Amisa, just stand behind the camera. Stand there. Stand there. Amisa. Give me the one. Double. Amna murabe timu ya Hema Moja FC baringe chinsemo chiricha tombe yoti kiabaga chaka kole mu bakanganya go chansemo ya kiendege ground sabwase bagenda teka bakobosori korura karenkorira nsemo ya table standing wikaraboniga ase ezone ya Unigo Gucha Youth FC neretanga ine wikirabono Chigosori 12 babwete Chigosori 3 bakaenda makali Chigosori 3 na nigo basiririe gosore ya moyo kagwikira bono ase bwate Chigori goal difference ya +18 babwate 13 ra Chigori babwate timu ya Gucha Youth FC babwate point ya 22 abakuba bwatia asobwa ngone timu ya Gucha Stars FC eyulero ya gosoria ya mwegore timu ya igoro ye timu ya Gucha Youth na se gosoria yu ni Gucha Stars babwa ase Chigori sana ya mase Chigori bere kugore se goal difference okorusana nchiriba beke na chiriba nyonsigu une goal difference ya +4 bamenta lero ebabwate goal difference ya +9 kero kora babwate goal difference ya +12 kero kora +12 +4 kwaika +16 tofauti ya goal difference gati ya Gucha Youth na timu ya Gucha Stars nigere Chigori bere chipointi balengane tibono chigo emerongevere nesa na ibere asemerongevere nesa na ibere Chigosori Gucha Stars ere gosori ya mwegore timu ya Gucha Youth kurende Gucha Youth gosori ere gosori ya Ankyo ese gosori ya Ankyo nige timu ya Gucha Youth FC ebwente nyore ende makali osebu ya gosori ya Ankyo eganda ko bakegutangana kurende baise konyonsigu
chigorichie egol difference etani tibere ritukori yankyo ntorere Gucha Stars ka kogende gorie timu ya Gucha Youth abuna se pool eye yabo ya FKF Division 2 karegori ya se timu ya Hema moja FC goikera bono nigere namba ya gatano na limo ase eligi ase bago so iri chigosori 12 babota chipointi 15 nemo egol difference yabo nigere 0 mbati gol chiri babungiru na chiri banyonsiri nigo chirengaine igo babate gol difference ya 0 babuye gosori ya lero nigo bako ya ankyo nigo balaskemba ka chipointi 19 kuri wikababuye ne chigol chietane tibere arinde bachiko bakwenda igore team ya Isebani FC ebwata chipointi 19 kurinde bono egosori ankyo Hema moja FC na timu enkoro sana Gucha Youth na timu maite ngoro choko bomo buye se egosori eri Hema moja Gucha Youth ngagenda onse ase kianda ke ororo chanda ke Gucha Youth FC mbagendereri kobwa na gutangana se erombeyo Gucha Youth ke ko aroma etebara ko bacha ke tumpira tindaro mosoro boruro arombali baba mente initi bali bawa on nakinda teberanga Gucha Youth ndake manje muri mupira turi gutiana gotara gosori kurenda ankyo ndorera machibi kurwase egosori ite kuru ubani bwane kurende Gucha Youth oikavalende sana Gucha Youth egosori ankyo hamura wai pamoja na abaroche enchera vetu mete enchera babwa to bonga ase training yabo ase lit kontaba ngete koenda rokorende nkabaumera mbiya be bangete etimu ya Gucha Youth FC babembe banga buya egosori ankyo ao korende kuchakara chinsa isana na ibere chinsa machirichi ya kiendeke grounds timu ya Hema moja FC versus Gucha Youth FKF Division 2 egosori na recover ne egosori yoko bwate gusana kutotea na mangana rengete eligi ya FKF Division 2 asiven novinde na biro bumbi orobiro beri kogosori gwo togosoa se eligi ya Nyamira County League nero ne yagandate ko bage kubwata sekunde ise weekend yeye ndake chitimu chitwaro mutimo komo keigo na ase weekend wikirabono ase katiye Chirombe Zone A ya NSM ya Nyamira County League nige timu ya Sparks United FC na batanga ine gwikiraboniga barasiri gosori ndeyonse gwikiraboniga chigoli banyonse gwikiraboniga ne chigoli bere chioka gwikiraboniga koneki bane timu iranete mono sana sensemo yabo ya magega na sensemo ya goalkeeping na nanyo tiba kali abende gusangana barabo esebante yetienda kekeli keirire barabo ko bwarobo na emire goli babwata se entundeye. Kwa majina naitwa Shadrack Molenje. Mimi ni coach Sparks FC. Sasa hizi tunacheza Nyamira County League. Sasa hizi tuko number 1 kwa hizo ni yetu. The last game tumekuwa nayo tumecheza na Kenani ambayo tulikuwa home, tumewapiga 2-0 Kiendeke ground. Ndio tukaenda mapumziko. Kama mapumziko tuko na 2 weeks ya mapumziko ambayo kwa sasa imetupea nafasi kubwa sana ya kufanya zoezi, vijana kujuana vizuri, ile cohesive, kuleta ile cohesiveness pamoja na kuwa pamoja. Game ya Kenani ilitufunza kitu kubwa kwa sababu wakati tulikuwa tunacheza hapa Kiendege tulikuwa tukue considered but tulijifunza, ndio maana tumeweka ile tuko na ile changamoto ya ku work hard. Next game tutakuwa away, fixture haijatoka vizuri bado natarajia tutakuwa away, na hiyo game itakuwa umuhimu mkubwa sana kwetu kwa sababu kama ambao tuko juu ya table sisi ndio tuko na pressure, so tunahitaji kujipanga vizuri. Onera morokyo monene kurwase timu ya Sparks United FC na bravo wamuraba gwetoma sana nyarapa na bubarenge babwange ko boya kombe kerikia askari ni rafiki tournament chinse machiro cha Kiendege igo ne timu ngia sana na yaregendete ko bake gwetoma asense mweria Nyamira konde mwancho muri chenga kije twende kumurekera Chigosori ya Sorongo rwa Gusii tomurekere Gosori ya rugby aseche school abase kwerero timu ya Kisii School rugby mbarenga sechi finali chia ensemo ya Nyanza nimbe ngorora machibo ndake na kibago sori ko ruchinsemo chiri cha Kisumu korende ne yabagati timu chiri chinke kurorongo rwa Gusii cheika ensemo ya chi finali che Chigosori che secondary ensemo ya orongo rwa Nyanza Chigosori wime county ya Kisumu ronda aigase orongo rwa Gusii
nego ko volleyball no kwa ruru asaba bwatani kwa na kivuna egosori ya rugby ya sirwa se chiskuru chinyinge abwatani avange beswana niri ne egosori ya rugby na abalimu banchire kwenda maegerio ye egosori ya rugby na tware gosanganere amasya monere naftal uyoro mubwatani bwe egosori ya rugby ase sub county ya Marani na okuna kukwale ngogosanga kwaye muchezo yo tigeiru chiskuru chiri purely chiabamura chitabwatie mixed school mune yane maybe chiskuru chinke sana chiri chigutware mixed kuna rioma yaremereire kogendera no muchezo yo no kogendera ku muchezo yo ngutagete amuntu obwate ebirengere byo coach na ende utari gukumoya abandi mbachire chikochi nchire chiachire tuachiesiri nabwo bakogenda bagende skuru ende banyora ribaga bebo muchezo yo bagenda muchezo nde uri obwate emipira gosobwate bifa so chikochi na chiro chonchiganeire elinde chitoke naende chiri chibwata oboremereria naende chigosoma korwa asa abande na kogendera gento kende ne clinic amegerio nare toja twatwara kero omwaka ase sub county gose ase kiwango gie county na ase kiwango kie region ya Nyanza abarimu bakogenda bachigotoka buna bono Nyanza yabwata abarimu bari kwegera buna bachikoba chikochi gose chiri fari barimu barenge abarimu 18 ase Nyanza engima ase sub county ya Gusii ande yake ekarontari wetogie minche bweka narengo na uturie na chita sama Somalia anyanza ekaratu achigoche kiwango gie county ekaratu areto mochwe maegelia naende nkanyoranga naende abantu baye nabakesana barengi abantu mbare batari gocha kero mwaka asengenjo ya ogota genda maegelia kero mwaka muchezo yongo chiore gukwa so etoko encouraging a partners baria bagocha bana kurigere no muchezo yoko na kwa develop na bono Nyanza rugby development officer awene to gutara ase chiskuru chiri chibwato muchezo yo na kurigere talent chinke echiara nyare kubeka ase chikonyara kogenda na chiro chikwegera oyo Mr. Naftal kurasa skuru ya Rioma Mixed Secondary School abara banyankonko vego sori ya rugby ase sub county ya Marani kuna se county ya Kisii ni gova kore namba ya 4 ascho sori chara chibiki chabango igase nsemo ya Chigosori Secondary Kenya Secondary School Sports Association kesha chera sesemo ya kane lutunga musojo bagakora enamba ya 4 okoera igora egosori ya rugby nemete chiskuru chaito chinyinge sana chabikire bengelia se egosori ya enkoyo mono sana nonye kiwate competition yinga tali twesoro gorwa Gusii kono nonya se ensengima timanya kereto chakabone nkwane rengete chigosori buna rugby mero bene beku timanya bengeri bya ombiri biguru ya kerikira korwa se chiskuru chaite ne chikine chigosori na nebwe niraro mipira niraro yebire mingi sana ntwe rugby sana tinara sports chinyinga na chire tinara rugby go play war asi nkagentenga 2015 na roche osali ya rugby ya kituma igari se tunari yukana roche nande na nyakora connect ne na nyakora rugby ono nera abali ba focus gose bali batenete mchezo ifa focus babeke na ki rugby nero no mchezo ni mchezo yende wa rugby nimete ntoika katabuna mbabeke tinguru chinyenge sana asenkoyo kore ndo mwaka etamwere bosio mate etamwe chikoherere etamwere bosio county ya Kisii nerera nyana kobe kwariga ni chigosori chia nationals chia gosori ya enkoyo gatie chigosori chinde chikobe semo ya tam 20 bate gosori ya enkoyo ntubate gosori ya volleyball tubate gosori ya basketball 3 aside gatie chigosori chinde chive kichirobe iri gosori kwa setam ya kabine tubate gosori ya rugby sevens county ya Kisii tabe kwa ni chigosori chitima nyaro enkoyo Gusii toikira story ile team nationals senjero nye regional 5 iratole kururusi regionals kuira nationals no muchando mone no kobera round ya bakabande round ya bakobeke mikakati yabona kwa erasi bero ngam na upa kuchikwalega nike minanika round ya bakabande senje mate rava maligasa tale rava maligasa na county ya Kisii kwa lele chigosori chia tam 2 konde set nationals tuborwe team nimetete kwa bichage to kwa raje buna osoma kweta buna shandere mabetu mete sana kwa na balinge county ya baligani na balinga baligani round ya rimete Kisii mwengo ya Kisii tura mangana ya machuma bandi baburu kama muluki tere banga buya ndubwati sport center of excellence skulta tebe yenero tumeje senkoyo kire umwaka to twaro mugeni timanya round ya tingi tora kole
Umwanchu murigereria wege tasendika Ndizi TV na kwariganira somoroberio wege singa kama sesenya keri tukore Jumapili gucakira cinsa 12 goika cinsa inye chamambia ase gucakira cinsa 12 goika cinsa 12 nenusu tokonyera matero amatwereru yogo sasima uchakira cinsa 12 nenusu goika ense ya motonyora amarandia kurosa barandia ao Kikoraga ensa eyemo ya mambia nanyore amatera jige singa top 5 amatera 5 amakenono kukegima Moyo gorira bikone tene basire Moyo gorira makumya tatane basire Yekoraga chinsebere chamambia ninkoretere amateri au elinya gusanga mu 90 masemo akachinsi za tumwanchu murigereria nonyore request awa asogo saboko tera kwao Kera litukolia Jumapili 12 gwika chinsa inye chamambia toma cha kurigereria egesinga kama sesenia wesa molere ama sesenia ao Manje mwaito saboko aberaso kukana kwa mariri korende tondo sanga mange igore omurobiri we Chigosori Na Nchende mo Steven Captain 001 ase studio ndobwate Wycliffe Nyaata uyore erefari koruchinse mo chiri chiabo machoge tondo sanga manga ngite Chigosori na andake gari account ya Kisii wente kole erinda se tamwire bosio tetwa obusoku ase Gusori mona mona Gusori yenko yekubwate gusana kando ne Chigosori chinde torebuna account ya Kisii nero ese chi finali ase nationals nero yanyade kwa talitua varigani kulende na brabu abarwanereri gokorigyo bonyangongo ase Chigosori echo anikonde sabora nimbe ikurire ko eligi ya National Super League yo street kola rero egendrete na gati Chigosori chiero veri ko Gusori gwase chagoro veri ko Gusori gwase eligi ya National Super League NSL ere ligi ya daraja ya kabere inense ya Kenya na mone Gusori gati timu ya Nairobi United vale kwenye timu ya Dimba Patriots Boys vavuye gore masevosa Kibera Black Stars Gusori varenga mone timu ya MCF Kibera Black Stars vaikure gore ya masevosa na timu ya MCF na nyorabuna ase wiki ya eta nigo Kibera Black Stars aba wante kwa bagoikoru na timu ya Gusii FC ubibwa konya sana Gusii konya ko bagekoru ensemeri ya relegation zone kondeli tukoli yankyo Gusii FC na barabo babwate kemera se barabe bakoganirwa mone timu ya Kisumu All Stars Gusori yarete makaria igase account ya Kisii kere Gusii bagende timu ya Kisumu All Stars korende ankyo ndorore Kisumu All Stars kere barenka na kivarageni timu ya Gusii FC Mara Sugar Gusori varenge na Asad Gusori Asad banyore kadi mbaliri Mara Sugar baba ikore timu ya Asad chigori sano nemo asevosa timu ya Mathare United bagende kwa bakora bya sana sentundeye ya League ya National Super League vaikora timu ya Luanda Villa egore ya masevosa na wikiravoniga standing che league ya National Super League se top 4 enambe yemo ndobate Naivas FC bagosora Chigosori merongevere na isatu bagatora chipoint ya merongetano na ibere Mathare United bagosora Chigosori ya megore timu ya Naivas FC bagata chipoint ya merongene na kianda tofauti ya chipoint isatu kati ya Naivas na Mathare Naivas utawara Gusori yemo Boys vale namba ya gatatu varenganite chipoint amone timu ya Mathare United varenganite chigoli
chiriba bungete chiriba bungire barengana na Mathare United ine timu ya Nairobi United namba ya gatatu Mara Sugar mageko bwa Chigori Sano ne Masivu sese baikore timu ya Asad basoire namba ya kane point ya 40 na Isano na Ivere na Darajani Gogo nere gotokolera Isano chingia Isano top 5 ase ligi ya National Super League Darajani Gogo Chigosori na Isato point ya 30 na Isano na Isato kengo lianse ya relegation zone number 18 Mulembe United Chigosori na Isato Wata point ya 20 Mulembe United Mombasa Elite nere wata point ya 20 Mulembe United wata point 19 mbara gosori ivere Celebrate Lions mbara gosori yemo wata point 19 nemo na eti merongoro Gusii FC wale namba 15 point ya 20 na ivere bado mbali asagi ya gwikira boniga andake asengenjo umwanyi gati yabo netimere relegation zone Mombasa Elite nigere point ibere chioka anyora buna ankyo Mombasa ngogosoriere Gusii ngogosoriere Mombasa evue Gusii tevua ande sabu ya chenchiri gone gosoria ankyo irabe a must win as a team ya Gusii FC onye batete kugwanera gutigara se ligi ya National Super League timu nyingi batabegoro ya National Super League yeye na andake senga ketoro ande Gusii FC babere SM relegation zone kone ngonya kwirwanira bale Gusii FC wate bale namba 10 Gusii FC bale namba 15 asitime merongevere bale namba mbimbi ya bale chipoint wate chipoint ya merongevere na ivere namba 15 babate ke barua lakini ndio sisi tuko yangu pia ile sisi tuko yangu Kisumu Stars ni timu nkongwe sana Kisumu Stars ni timu nkongwe sana wateme akumpire ninde na imani Gusii FC ninde na imani ngamambi paka bale tamachibwa maya na watu kuegena coach Piko ni bato kuegena coach Piko kara aline coach ulio manene bakubwatranali iko na imani hata abuna murava Steve Biko mbave kumokia gosoria ankyo chigosori chinde chirobereri tukoria ankyo namo na Celebrate Lions bagosori na Mombasa Elite Rainbow yosorira ben kumustana nko soringe yo kubwati Rainbow FC mbanyagania timu ya Naivas FC Mombasa Stars mbanyagania timu ya Kajiado Migori Youth mbanyagania timu ya Vihiga timu ya Darajani Gogo banyagania timu ya Mulembe United na wale bako wale amangana rengete Shabana litukori weekend ya Shabana lituriko gosori ya ligi ne watu mutimukasi weekend ya korende ankyo chinsemo chiri chia Nyayo Stadium ntutwale chigosori chia AFC Leopards guchengera koborora semi yake menge na no Shabana baragosori ya Kibusani amone timu ya AFC Leopards nyare ko bayingo koranda ke AFC chake gochakera chinsa saa 6 ya mugaso ali Shabana baragosora mu timu FC Leopards egeti ne Nyayo Stadium na FC Leopards ero yachikoba guchengera emyaka 50 nemo joko bao kurwenyara ko bakegochaka negete sana utore club kia beirororo witani emyaka 50 igone gosora nyare ko osorengia sana kati ya Shabana amona FC Leopards korende na baisike ba Shabana mbarati wisiko timu ya Kisii Queens FC eromba gosora mu timu ya Starlets na RSM ya Nyayo Stadium osira chake chinsa chiama mbito egosori ya Shabana amona timu ya FC Leopards nemete kalati mechigo chamo ngate ntobaga ti Shabana number 1 nogutware fan base number 2 ingwe ngogokerere ko borra semi yake menge bakarabuna Shabana kobe community club bune timu ya FC Leopards ne timu ngiatora tole seri tukiri gucengera ko semi yake menge timu nyandake cyosore chuchiankyo ngenje kichira twara se Shabana muno kurwanirira na bagosori yankyo kurwanira bari gutigari ese league nje bwatenge nje kwa Shabana no goche kurwanira bari gutigara mpa basi kwikibonze bakabatwale ngenje kwa mashabiki yabo moyana ki pardon toro no baba kumpira mambi na vera epat sana ba onyo bako na lewi FC Leopards ayo rengeri bia okay mali na coach andake Sami Pamzo Omolo ebrengeri bia ye Wycliffe nya ata kondo mwancho moreri ndo ya kwato koro mureberi bwe chigosori tara mekera chigosori chia Africa All Games chigosori chia nyamite kwa chigosori uchinse mocheri chia Accra andake chinse mocheri chia Ghana mocho manende bwense ya Ghana chinse mocheri chia West Africa
na timu ya Kenya banyarite kwa bagotema kurinde abaliba abatiotereri be Chigosori mbako getina machibu ayumono kwegania se medal standing ase Kenya yakorete mbaro barengete na ngonto korete namba ya 4 na ngonto korete namba tangani kurinda abandi batabuna ati abaminyo kibaligi yata kurwa se ense ya Kenya abange babo mbacheti ata chimbere chese njombare se chimbero chinde osichimbero chinde njiro chiro beri ko sori kwa sama tukabwango iga igo mbacheti Chigosori cha Africa All Games kwera Kenya tianyora medals jaga ntikuikira ni korende kerengo ya semeria medal standing na mbeye monto bwate Nigeria yanyonete gold medal ikomi nemo bronze sano nemo silver inye egatwara medal emeronge vere dayemo bali kubwati nense ya Ethiopia yabwate gold medal 7 medal chionsipi ikomi na isano na isato ndabwate South Africa yabwate gold medal 7 eganara kobake gotwara medal ikomi nemo Kenya ikabe namba ya 4 so utwara gold medal isano nemo igatwara bronze isano nemo nainde na silver isano na isato igatwara medal emeronge vere nambaro bare bolibuna andake aseki Kenya yabwate medal emeronge vere korende Ethiopia na South Africa chibwate medals 18 na 11 ikaba igoro yense ya Kenya korende asente Chigosori cha Olympics point chiria gold medal ya kwayawo etire chinyinge kwa nechi medal chiri oranyore se bronze ose silver igo ento koranda ke Ethiopia na South Africa yaba igoro ya Kenya neri Ethiopia South Africa mbabwate gold medal isano na ibere bonsi Kenya gatwara isano nemo abuno etofautiere onye Kenya beko muki echenchi silver medal yabwate 8 cyane ko bachiko chenchi chibe bronze ose cyane ko bachiko ba gold nango tukuri namba igoro sana kubwa chinse chinde nyirabuna se entunda yaitete niko Kenya nero yatanga netese Chigosori iga andake na timu chinde inse ya Kenya ntobwate Ghana, Algeria, Gambia, Morocco, Cameroon na Egypt yakorase chinse ikomi top 10 ase Chigosori nyirabuna ati abali babwerete Kenya gold medal na mona Mary Muras timbero chiri chia 400 meters doroche Angela Okutoi umuise komoke umuise komuya unalete kovaga kubwa Chigosori chia tennis kuvugira Kenya gold medal ase Chigosori echo gatia ava minyo kibande nandake tetara chibicha kuruchinse mo chiri chia Accra Ghana ndake Angela Okutoi kuvuwa Egosori eyo nandake virenge riviaye mono mega ya okuvuwe gold medal ase Egosori ya tennis ya renge ngongu sana. Yesterday when I was too far down, I just told myself that I could really come back. Actually, I was crying on my bench. So I feel like that really helped me a lot just to calm down and just to focus on what I need to do. And I just have this fighting spirit in myself that I know that I can do it and I can beat anyone. So that really motivated me and that's what kept me going from yesterday's match. Andake ilo arama chivu korwa sense area Africa All Games andake korende nomo okasana monone kubwe gold medal ase Chigosori ya tennis ne asori andake Kenya teratora historia ngiya mono asomule moyu kogoli nonya konyora gold medal asomule mo 400 meters noro ne getukeri Kenya teranyara kabage gokoli buya ase 400 meters andake no kwene kibuna andake toise kwenda nomo kyoyo tone kibuna vlense ya Kenya Chigosori china jutwa chire chinguru sengenjo chimedal nchoro tutarwanirete no nyese ndio ntwagwate timu ase medal ese Chigosori echo nze komenta Chigosori chiri andake uno koruta matimo koruta javelin koruta discus andake triple jump gate Chigosori chinde ndobe tukonyora gold medals chinyinge Chigosori bune echo chia Accra all games Chigosori bune chia Olympics konde tikari nama minyokoka na beta yo byese ndio chinse chero chitupimete sana ndobate ya Ethiopia ndobate Bahrain squeeze atakire koira gati aba Kenya abaganda konda chinse mo chiri ense ya United States of America kokorere bya chimbero chiri Jamaica yotoze koba to ende Chigosori chionsi nturu wandere mono chimedol chinyinge kona kuvika chinguru chinyinge mona se team ndo to rest Olympics kobanda kya bange babo nama myoko bakonyara kwa bakuru nimetebiro bya chire sana timenda kya na weekly fingana yawo yo mwerio ase bali bato bwatiri kuri umuchakano wikera bono.
mbea mono mwancho mategereria murigerio Ndizi TV kurugwaja gete guturigeria chinse chienge 10 mpaka chinse chigatwikire ngoteba mbea mono asukuira chinga kichia guturigeria nako tomachi message chiago charaga mbea mono na butambe gwatu bwati twatebanya yara yo bumaene isikali ka tukutara twakwana yara yo bumaene twakorera mangana nyasaye una butambe njango tebanga kubega se studio chinga kichingi yo mwancho mategereri uri kuya chinga kichia gutotegerera nandi chinga kichira turagumirana yesaga nayo mbea mono paro kwana na Wycliffe Nyamata mchukuu mseo Michael kutoka maeneo ya Nyabiore Bumachoga bra aka Kenye live mbea mono Kenya live na mbea mono sana gucha se studio ni maite ene weekend even today vingi sana mendo kana se weekend korende watabaye mbuyo dale kwa goikaiga sense mo studio ankira bora twale Gusii all the best ase Gusii yeyu bakwani na mo chobole tingo kweva vale mwa bana ntuko chakiro mo chakano chakira chensa 10:30 wekira boniga twemanyiria yonsi pierengete Chigosori kumanya ningeri kyagendereira ase orogongo rwa Gusii konde nyora bunda bado nturanya kwa tukukora ningoira ase meri ya Chigosori outdoor ase kukoira ya masema wikigati ya Kiendege grounds kukoretere team ya Sparks United FC timu yo kiraboni gera unbeaten ase eligi ya Nyamira County League batarra manki kirikirete baragugo chaka onde buna mbabwate Marcus mbabwate Cons kibago chaka nigo batumikita matovoli elia gusambwa ali Kiendege buna Marcus kurende boniga kurwa bwese bachakirete boniga nigo bara unbeaten ase Nyamira County League ase balengete so ase eligi ya Nyanza Regional League tobe to sanga mange na barabwa seka getadio bos seka getali egetambe bosio kuranda sebo no genda utengera Ndizi TV aiga no wanso Gusii.